cang khat tete Bible siar dah. Hitawk hi a zuk nan hmuhmi khi ṭha tein kan mang tum ke aw himi te hi. Bible timi hi a thok ihsin a cem tiang himi a sen te tel lo, a hnuai phah khi zoh awla. Bible hi a zate in a thok ihsin cem tiang rem khat tete rem thluhmi si. Cang khat te na siar sual pang a si len a rem aw thei nawn lo ding pakhat le pakhat. Curuangah na siar sual lonak dingah khan himi pakhat te hi ziang ha a si ngaingai, khuitawk ha a nei a, ziang cia ha in sim timi te kha kan theih tiangtiang ding a thupi. Khami te kha tuizan kan zir dingmi si. Ke hmaisa bik ah hliakhlai dan timi kan zoh ta ding. Ziang a si ti len Bible catlang pakhat kha a ṭongkam, a thuthlur le a context, context timi kan sim piak leh ding. Khami pawl thawn hliakhlai i a tican phorh suak khami kha si. Ziangha kan zoh dingmi kha cang khat tete kan siar tikah ziangha kan zoh dingmi kha thupi bik ah a ṭongkam, a thuthlur le a context himi pathum te kan mang ke. Cuihsin kan tumtah ziangha kan hmuhsuak tummi ti len ziang thu a sim timi le ziang duhsan a sim timi kha cang khat tinte ihsin kan theih tummi a si. Hmaisa bik ah himi te kan siar hnik ke. Curuangah nanmah sungih hnaṭuan ṭha a thawktu Pathian in Khrih Jesuh ih ni a ra thlen tikah cumi cu a ṭuan suak ding tiah ka thei fiang. Ziang ha a sim, ziang thu a sim, ṭongfang 12 hrawng in kan mung rel tum ta hnik ke. Kan thei ngah maw? Kan sungih hnaṭuan thawktu cu Jesuh Khrih a si. Ok. Himi cu ka lo bawm ta ding aw. Ok, ziang a kan hmuh thei ti si len. Aw, ok. Hinah, curuangah a ti, nanmah sungih hnaṭuan ṭha a thawktu, a thawktu cu Jesuh ti cu maltakte vung pial deuh ding a bang ti. Hnaṭuan ṭha a thawktu Pathian in Khrih Jesuh ih ni a ra thlen tikah cumi cu a ṭuan suak ding tiah ka thei fiang. Ṭha tein ka um zoh seh ding. Himi bungcang sungah ziang ha thupi bik ti si len, ziang ha tawk ah ṭongfang thupi bik, ziang thu ha rel. Curuangah nanmai sungih hnaṭuan ṭha. Culen Pathian in a thawk a ti, ziang maw a thawkmi hnaṭuan ṭha. Jesuh Khrih ni ah a kim ding a ti, ziangmi maw kim ding cu hnaṭuan ṭha. Cuihsin Pathian in a ṭuan suak ding a ti, ziang so a ṭuan suak dingmi hnaṭuan ṭha. Hi cang khat sung hmuahhmuah a huap thluhtu cu ziangmi si, hnaṭuan ṭha timi ṭongfang si. Cuihsin mi hnaṭuan ṭha timi te kha ṭha tein zoh hnik awla. Ziang ha hitawk ah a rel duhmi, nanmai sungih hnaṭuan ṭha a thawktu Pathian in, curuangah lungawi umza a si a ti tum lo. Hnaṭuan ṭha thawk zo kan lungawi tuk a ti lo. Ziang a ti, hnaṭuan ṭha a thawktu Pathian in Khrih ni a ra thlen tikah cumi cu a ṭuan suak ding. A pahnihnak ih ṭongfang thupi bik cu ziang si, ṭuan suak. Curuangah hnaṭuan ṭha a rung ṭuan suak dan ding thu kha a rel. Zo in ha ṭuan suak ding a ti? Pathian in. Ziang tikah a ṭuan suak thluh ding a ti, ziang tikah a kimter ding a ti, a hlen suak ding, Jesuh Khrih ni ah. Okay. Curuangah khan himi bungcang te cu kha khatin a fiang cih mei lo, sawn tio. Ṭha tein kan vun zoh hnik ding. Hnaṭuan ṭha kha ziang tikah ha a ṭuan suak ding timi thu a rel. Curuangah kan huat kan ngan dan ding cu ziang tin kan ngan ding himi ah. Huat timi kan ngan dan ding cu, ziang thu a sim, Pathian in hnaṭuan ṭha a thawkmi cu a hlen suak ding a si. Paul in in sim duhmi bik cu hitawk ah, himi cang khat te in sim duhmi cu, Pathian in hnaṭuan ṭha nan sungah a ṭuan thawk a si ahcun, Khrih a rung thlen ni ah a tikim tengteng ding ti ka thei fiang a si, a ti. Curuangah, huat timi kan ngan tikah, ziang thu a sim ti kan ngan ding. Cumi cu Pathian in hnaṭuan ṭha thokmi cu a hlen suak ding a si timi kha hitawk ihsi kan hmuh theimi si. Khatiang kan fiang maw? Fiang lo kan um pang maw? Ok. A pahnihnak ah kan rak zoh ta ding. A pahnihnak ah why timi kan zoh ding. Ziang duhsan in a sim ti si len, Pathian ih a lo kawhmi ah hlawhtling lo phang hlah uh, ti a si. Why kan ngan tinten mi khi thu vung cah vek maw, mi va sawm vek, mi va fial vek in kan ngan ṭheu ding. Cumi te kha kan thei ding. Khami a ngan dan ding kha maw? Mi va sawm vek, mi va fial vek in kan ngan vek. Himi ṭheh len kan rung lo zohpi ding. Curuangah hi bung cang pakhat te ziang ha sim duhmi, ziang ha in simmi ti len, in sim duhmi cu Pathian in hnaṭuan ṭha a thokmi cu a hlen suak ding a si timi kha a hmaisa in sim duh. Cuti hnuah ziangah so cumi cu in sim duhnak san, in sim duhnak san cu Pathian ih a lo kawhmi ah hlawhtlin lo phang hlah uh ti kha in cah duhmi cu si. Khami te pahnih te kha kan fiang a si len a dang khal kan tuah vivo thei ding. What ngan dan kha mal takte vung zoh ta. Pakhatnak ah a ti, a sim timi kha nan hmang lo ding. Paul in cutin a ti ti vek, cuti ding, cuti ding a ti ti vek, cutin a sim ti vek kha ngan lo ding. Cangantu ih hmin sal lo ding. Catluan pakhat, ṭongfang pakhat ihsin 12 karlak ah ngan ding. Catluan pakhat a si ding. Mitu te ta kha zoh hnik uhla. Pathian in hnaṭuan ṭha a thokmi cu, subject, verb a um, a hlen suak ding a si, khatin. Curuangah khan, hinah pakhatnak, palinak ah cun bung cang pekmi sung ta vial a huap ding. Hitawk cang khat te ta lawng a huap, mitu te ta kha zoh uh, cang khat te ta lawng a huap, hmun dang ta va kai kawh miah lo, khami kha si ding. A panganak ah cun thil cangmi pakhat vekin ngan lo ding. Cutin, cutin a rak si ti kha, khati zawng in ngan ding a si lo. Ziangti ngan ding si, thusimmi pakhat vekin ngan ding. Pathian in a lo kawh, sorry. Pathian in hnaṭuan ṭha a thokmi cu a hlen suak ding a si kha thu pakhat in ka rak ngan, thusimmi pakhat vekin ka rak ngan. Cumi te kha kan thei dingah why ngannak, why ngan dan ka vung zoh ta duak ve. Why ngan dan cu ziangtin ngan ding ti len thupek vekin na ngan ding, fialmi, fialnak vekin na ngan ding. Pei ti vekin, ding ti vek, uh si ti vek maw? Khatin, a cem ding, a cem ding takah khatin a um ding. Cule a duh ruangah ti vekin a cem lo ding. Cuihsin catluan pakhat ṭongfang 10 ihsin 12 a si lala ding. Bung cang pekmi sung ta vialte thotho huap ding. Mah le mah kha thusim awk, thusimtu vek ah ret awk ding. Khati kha, kan theih dan dingmi si. Kan theithiam thei maw khatin? Pathian ih a lo, hitawk ah a lo kawhmi ti kha ka thleng, hi ai ṭha sawn cu ziang um ti si len. Pathian ih hnaṭuan ṭha a thokmi, Pathian ih nan sung ih a ṭuanmi ah hlawhtlin lo phang hlah uh ti ding sawn si. A ṭih ciah ngaingai ding a si le, hitawk bung cang ta rori. Pathian in nan sung ih hna a ṭuanmi ah hlawhtlin lo phang hlah uh. A va ṭha lawmmam ve ti lo. Kan fiang vuarvi maw khatin?